כ'האב מיך נישט אפגעשטעלט, אבער אבער at that time ווען איך בין ארויס פון די דריי חדשים'דיגע דזשאב, האב איך געהאט די picture, און כ'האב עס געזען ווערן צוברעקלט אין front פון מיינע אויגן. אויס. אויס. It's never gonna happen. Hello און welcome back. היינט גיי איך האבן זייער א interesting זאך, א זאך וואס מיך, איך אינטערעסירט עס personal. Branding. ס'איז זייער א אינטערעסאנטע line. איך האב איך האב ליב צו וויסן פון דעם. איך פלעג עס טון. Let's tune in. יואלי שווארץ, וואס איז נייעס? העלא. לאמיר אנהייבן מיט א shot. אה יא. און let's נעמען פון ווייטער דא. לחיים טאטי. לחיים לחיים. Wow. וואס, געב מיר געב מיר עפעס זאכן וואס דו האסט ליב, travel, food, music. Music האב איך גאנץ ליב. You into music? כ'וואלט געקענט באשטיין צו travel ען but כ'בין נאכנישט אנגעקומען. Okay. וואס האסט ליב צו travel ען? Why not? זעהן נייע זאכן. Nice. ווייסט, מיין ווייב האט מיך אמאל געפרעגט וואס מיין ideal vacation איז. Okay. כ'האב געזאגט, באקומען א brand new car, אראפדרייוון צו קאליפארניע, מאכן א oil change און צוריק קומען. האסט ליב האסט ליב האסט ליב מער road travel אדער ארומפליען? יא why not, מ'שטעלט זיך אפ ווען מ'פילט אז ס'איז וויכטיג און מ'שטעלט זיך נישט אפ ווען ס'איז נישט וויכטיג און האסט שוין געדרייווט עפעס שוין געפארן ערגעץ? כ'בין נאכנישט אנגעקומען אין קאליפארניע. Somewhere, קענעדע דאס ביסטו. Sure. איך האלט אין איין פארן אליינס, אן קיין goal, מ'פארט, מ'טראכט אדורך וואס מ'דארף דורכטראכטן און נאכדעם לייגט מען אריין די GPS home. Nice. לאמיר אביסל אריינטונען אין דיין about you. About יואלי שווארץ. ווער ביסטו? וואס ביסטו? קום אריין קלאר. יואלי שווארץ איז א. מער ווייניגער בין איך behind the scenes, איך בין איך בין שטיל, איך האב גוטע ideas וואס איך געב פאר מענטשן. איך האב ליב art, איך האב ליב איך האב ליב צו טון א זאך right. איך האב אנגעהויבן מיט איך האב אנגעהויבן מיט צו מאלן ווען איך בין זעקס יאר. וואס האסטו געמאכט מאלן? סתם interesting וואס איך מיין. יעדע יונגל מאלט ווען ער איז זעקס יאר. יא אבער געמאלן, איך האב נאכנישט געסטאפט זייט דעמאלטס. מיין מגידים און מנהלים האבן מיך שוין געטרייט צו מאכן סטאפן. איך האב חתונה געהאט און איך האב געזוכט א דזשאב און איך האב געטראפן עפעס אפאר באקאקטע jobs but אין די ענדע האב איך realized אז. אין די אינדוסטרי? ניין ניין בכלל נישט אין די אינדוסטרי, און איינציג אין audio engineering, און נישט אויף נישט מיט אזויפיל גוטע equipment, but כ'האב געדארפט פיקסן audio וואס מענטשן האבן מיר אריינגעשיקט, אפגעכאפט plane מיט recorders מיט דאס, כ'האב געדארפט ארויסנעמען די אלע חזיריי, so ס'האט זיך גערופן engineering. און נאכדעם האב איך געארבעט ביי א צווייטן, כ'האב realized אז די איינציגסטע זאך וואס איך enjoy פון די דזשאב איז צו רידיזיינען זייער invoice, QuickBooks געבט אזא redesign tool, און דאס האב איך געטון מיין טאג, כ'האב רידיזיינט זייער invoice, ביז איך בין געוואר געווארן, כ'האב מיך נאכגעפרעגט ביז איך בין געוואר געווארן אז ס'איז דא אזא זאך ווי graphics, וואס איך קען מיך אריינלייגן אין דעם און אויסנוצן מיין talent פון מאלן. So בין איך מיך געגאנגען לערנען, איך בין געגאנגען לערנען ביי יואלי פרידריך, פון יעצט יעצט רופן זיי זיך DPMG, דעמאלטס האבן זיי געהייסן Design and Print, און איך בין געגאנגען לערנען ביי אים, נאכדעם האט ער מיך געהייערט, און איך טו נאך די זעלבע זאך, אה נאר נאר אויף א גרעסערע level. ביז דו ביסט אריין אין design, ביז דו ביסט אריין צו דעם פרידריך. האסטו, וואס האסטו געטון מיט דיין מאלן? האסט געמאלן, האסט עפעס געמאכט געלט? האסט עפעס אויפגעטון מיט דיין מאלן? סתם. אלס בחור האב איך געטון monograms. אלס בחור. ניין כ'מיין ווי האסטו געפילט אז דו האסט א talent אין מאלן? נאך די חתונה? Whenever ס'איז פאר דו ביסט געגאנגען צו דער פרידריך, ווי האסטו געפילט אז דו האסט. כ'האב געמאלן גוטע monograms. כ'האב, איך, at least האלט איך אזוי. און דו האסט גארנישט געוואוסט אז האסט קיינמאל דעזיינט logos? איינער האט מיך אמאל געזאגט אז אז ער דיזיינט furniture אויף Illustrator, so די נאמען Illustrator איז מיך געבליבן אין קאפ. א funny נאמען. יא, אבער ער זאגט מיך ער דיזיינט אלעס ממש א שעה צו מאל מיט א pen און paper היינט צוטאגס, אזוי האט ער מיך געזאגט, גייסט צוריק וויפיל יאר? כמעט צוואנציג יאר צוריק. Okay. אילוסטרעיטאר איז פראבעבלי געווען א ברענד ניו סאפטוועיר. אבער יא, סאו איך האב נישט, סאו כ'האב עס, כ'האב עס סאמהאו נישט צוזאמגעשטעלט וואן פלאס וואן, אבער ס'האט גענומען, ס'האט גענומען א כמעט א יאר נאך מיין חתונה ביז כ'האב ריעלייזד אז דעטס וואט איט איז. יא, בין איך מיך געגאנגען לערנען, נאכדעם בין איך געגאנגען ארבעטן דארטן ביי ביי דיזיין און פרינט, און נאכדעם בין איך געגאנגען אליינס. וואו וואו. און זיי האבן מיך אריינגעפושט אין לאגאס. איך האב א קוועשטען, ווען דו ביסט אריין צו יואלי פרידריך, ווען דו ביסט געגאנגען צו אים, האסטו געהאט אין מיינד א דריעם דו ווילסט איין טאג ריזיג ווערן? כ'האב געוויסט איך בין א גוטע מעלער, איך וויל מיך לערנען נאך טולס, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג ווי איך וויל אנקומען. וואס פלען ווערן בעסער? איך דענק איך האב געפרעקטיסט, איך האב געזען שמואל שפיצער מאכט עדס מיט זאכן, ווייס איך, איך האב עס טרייט נאכצומאכן, איך דענק עפעס א דורן עד, מיט עפעס פול מיט גרעידיענטס מיט זאכן, עס האט געצויגן מיין אויג דעמאלטס. וואו. בין איך געגאנגען צו יואלי פרידריך זיך לערנען, און יואלי פרידריך זאגט מיר, היינט פארקויפט מען גרעפיקס ביי די פונט, סאו וויפיל די מער דו פאקסט אן א עד, אלץ מער קענסטו בעטן. יא, ס'איז אנגעפאקט. און ער האט עס געזאגט אלס א דזשאוק. אבער איך האב עס, איך האב עס גענומען זייער ערנסט. איך בין נאך היינט, איך בין נאך היינט מורא'דיג סימפל מיין דיזיין פאר דעם. נישט נאר פאר דעם, אבער אויך זייער שטארק פאר דעם. פארשטיי. וואס הייסט? ער זאגט אנפאקן און דו ליידיגסט עס נישט? ער האט עס געזאגט אלס א דזשאוק אז אז מענטשן גייען ווערן משוגע פאר דאס באט דאס איז נישט ריכטיגע ארט ווייסט ס'איז. נייס. סאו דו טרייסט צו מאכן ווי מער סימפל ווי מער ליידיג. ווי מער ליידיג. לעס איז מאר. אזוי זאגט די ענגלישע וועלט. לעס איז מאר און ס'איז אייביג אמת. בקיצור, ביסט געגאנגען צו יואלי פרידריך, ווי האסטו עס ווייטער גענומען? נאכדעם בין איך איך בין געגאנגען ארבעטן דארטן און זיי האבן מיך אריינגעפושט די לאגאוס מער, זיי האבן מיך אנגעהויבן צו געבן מער און מער לאגאוס, פון דרייוו גודס לאגא, די נאמען אין די לאגא עקטשעלי, באט דרייוו גודס, זיי האבן מיך אנגעהויבן צו געבן וואן ביי וואן די מינע פראדזשעקטס און כ'האב עס ענדזשויט. כ'האב זייער שטארק ענדזשויט, סאו כ'בין ארויס פון דארטן האב איך האב איך אפגעמאכט איך גיי אין לאגאוס און פעקעדזשינג. נאכדעם א קורצע שטיק צייט האב איך אנגעהויבן צו ריעלייזן ס'איז דא סאך מער ווי לאגאוס. לאגאוס איז א פיצי חלק פון א זאך. ס'איז דא א סיבה פארוואס א לאגא דא, ס'איז דא א סיבה פארוואס א לאגא זעט אויס ווי ס'זעט אויס. ס'הייסט ברענדינג. אויב מ'טוט ריכטיג ברענדינג שפארט מען זיך אסאך קאפ וויי. ווייסט מען אסאך קלארער וואס מ'וויל. מענטשן ווייסן אסאך קלארער וואס דו ווילסט. אין טורן דארפסטו טון סאך ווייניגער סעילס. און די מארקעטינג איז גרינגער ווען די ברענדינג איז אקעי. זיכער. סאו האב איך אנגעהויבן אריין צו טשעקן אין ברענדינג. נייס. קענסט אביסל צוטיילן די חילוק פון מארקעטינג און ברענדינג? איך וויאזוי איך קוק עס אן איז ברענדינג איז די ברענד די פיקטשער פון די פון די ביזנעס און מארקעטינג איז די די נויז די קווא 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 איינער שרייט. סאו איך איך צוטייל עס אזוי, ברענדינג איז לאנג טערם, ס'איז א יסוד, א פאונדעישן, מארקעטינג איז איז די נויז ווי דו זאגסט, סאו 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 ס'איז ווען אמאל גיי צוריק הונדערט יאר, 200 יאר צוריק, א מענטש האט געמאכט זאקן, וואס האט ער געטון? ער האט עס געוואלט פארקויפן, אדער האט זיין דערפל איינגעקויפט פון אים, אדער איז ער געגאנגען אין יריד צו די מארק פלאץ און געשריגן, ווילסט האבן גוטע זאקן? דא האסטו גוטע זאקן, צען פאר פאר איך ווייס וואס, א דאזען פאר, ס'נישט געווען קיין דאזען מסתם ווייל א דאזען מאכט נישט קיין סענס, באט ווייסט איך מיין ס'דא זיבן טעג א וואך, אדער פערצן אדער זיבן און דו וואשט יעדע וואך. נישטא קיין דאזען, ס'מאכט נישט קיין סענס. זאגסט ווער ס'האט געשריגן העכסטע, דער האט געמאכט די מערסטע געלט. ווער ס'האט געשריגן העכסטע, איינער איז אויפגעקומען מיט א דזשיניעס איידיע, מיטגעברענגט א פויק צום מארק, האט מען אים געהערט אויך. עקזעקטלי. דאס איז מארקעטינג. ברענדינג איז וויסן, יעדע מאל ווען דו קומסט צו די יריד, זאלן מענטשן שטיין ביי דיין בוט, ווייל דו האסט דאס און דאס פאר דעם און דעם. פארטיג. ביי. זייער קלאר. Wow wow wow. האסט גערעדט פון זאקן, סתם אזוי, איך האב איך האב א אפיניען, איך וויל נאך איך וויל נאך זעהן אז מען רעדט וועגן עקסעקיוטן דרימס, ס'איז מיך איינמאל איינגעפאלן א איידיע, איך וויל זעהן אלע קלאודינג דיספאוזעבל. איך האלט א מענטש טאר נישט צוויי מאל אנטון א זאקן. נישט גערעכט? די שאלה איז ווי שטארק איז עס אויב ס'איז דיספאוזעבל, מ'קען עס מאכן די זעלבע שטארק? איך דארף נישט טשענדזשן מאטעריאל, פלעין אלס יומעניטי, אזוי ווי דו פארשטייסט דו נוצט נישט איבער א פלעסטיק גאפל צוויי מאל. שאלה איז וויפיל קאסט א זאק? דאס איז וויפיל קאסט א נארמאלע זאק צו גערעדט פון פראדוסן? יריד, א שטאט אמאליגע צייטן האט געדארפט האבן דרייסיג טויזענט גאפלעך צו קאווערן די גאנצע שטאט. היינט האסטו דרייסיג טויזענט גאפלעך וואס דארף קאווערן א פסח ביי איין משפחה. יא. יא, די זעלבע זאך מיט וועש. ריסייקל, איך טו נישט אן צוויי מאל אונטערהעמד, איך טו נישט אן צוויי מאל א זאק. די זעלבע סחורה, די זעלבע דאס. ריסייקל. איך קויף איין אנהייב חודש דרייסיג פאר וועש. נישטא קיין טרעוול, נישטא קיין וואש מאשין, נישטא גארנישט. פארוואס ני? איך דארף ברענדינג. דו דארפסט טון נאך זאכן פאר ברענדינג. אם ירצה השם וואן דעי. ס'איז נישט מיין, ס'איז נישט מיין פעשען, ס'איז נישט מיין זאך, באט וואן דעי איך וויל עס זען לייוו. אם ירצה השם. בעק טו יו. קום אריין ווייטער מיט דיין דזשערני. ביסט אריבער צו יואלי פרידריך, ביסט ווייטער געגאנגען, ביסט אריין אין א דזשאב. כ'בין אליינס אריין, כ'האב געזוכט אליינס. ווען האסטו, ווען, ביי וועלכע פוינט האסטו דעסיידעט, געזען די פיקטשער, דו ווילסט איין טאג אונען א קאמפאני, דו ביסט פעט, דו גייסט, גייסט טרייען צו זיין א לייב פון די אינדוסטרי און דו גייסט, פינף זעקס יאר צוריק בערך, האב איך געזען אז איך זיץ אליינס אין אפיס, איך גיי אראפ פון די נערוון פון זיצן אליינס אין אפיס. האסט געארבעט ביי איינעם פאר גרעפיקס? ניין, כ'האב געטון אליינס. סטודיאו קעי געהייסן מיין ביזנעס. כ'האב געפילט איך האב געריטשט, איך האב געריטשט די דאך פון וואס איך קען דעליווערן. אדער הייער איך נאך איינעם און איך קען, איך קען נעמען מער, ווייסט כ'מיין די דאך ווערט העכער, אדער אדער גיי איך יעצט ווערן געהייערט ביי א צווייטן. אקעי. אזוי דאס איז געווען מיין געדאנק, נאו איז די טיים, אדער דא אדער דארט, און כ'האב געטראכט זייער אסאך וועגן וואס מיינט הייערן א צווייטן, וויאזוי איך וואלט עס געוואלט האבן, און פלוצלינג פון איין מינוט אויפן צווייטן אפערט מיך איינער א דזשאב, קיינער האט מיך קיינער האט מיך נישט געאפערט פארדעם א דזשאב ווייל יואלי שווארץ ארבעט שטאט, יואלי שווארץ איז א פערפעקשאניסט, סאו קיינער דארף נישט אזא מין ארבעטער. סאו איך בין געווען אליינס, יא, באט איינער אפערט מיך א דזשאב, איך טראכט קוק אן, איך האב נישט קיינעם געזאגט מיין ספק פון אדער ווערן געהייערט אדער הייערן א צווייטן, גאט האט מיך געפירט, ער אפערט מיך א דזשאב, איך נעם עס, נישט קיין חילוק וואס ער בעט, ווען ער וואס, איך נעם עס, ביי, סאו כ'האב געטון אזוי, ניין חדשים האב איך געארבעט ביי אים, נאכדעם געמאכט א גוטע מיסטעיק פון דריי חדשים. גוטע מיסטעיק. האסט אבער אויפגעטון? האסט געגראוט אין די פאר חדשים? אין די דריי חדשים? האסט געארבעט אין גרעפיקס? שור, כ'האב געטון די זעלבע זאך, כ'האב געוואלט בויען א טיעם. כ'האב געוואלט בויען א טיעם היינט צו יואלי קרויס, בויען א טיעם פאר ניין חדשים. ביי יואלי קרויס האב איך געפלאנט צו בויען די טיעם. כ'האב אנגעהויבן צו פלאנען. אבוויעסלי איז עס איז נישט איז עס נאכנישט גענוג גוט געווען די פלאן ווייל ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט. יואלי קרויס האט געוואלט טון ברענדינג, וועב דיזיין, טרי די. איין גאנצע פירם, אקעי. ער האט געוואלט טון אלעס פאר א קאסטומער. אלרייט. צום סוף האט זיך ברענדינג נישט אויסגעארבעט אבוויעסלי, באט אפילו פאר דעם. האט ער געפאוקסט אויף וועבסייטס? וועבסייטס, ווען ווען יעצט ווען א מענטש איז געקומען צו אים פאר א וועבסייט און ער האט געזען אז יענער דארף ברענדינג אדער יענער האט געוואוסט אז ער דארף האבן ברענדינג, יענער פרעגט יואלי קרויס, טוסט ברענדינג? ניין. איז ער געגאנגען צו א צווייטן טון ברענדינג. באט זייער אסאך מאל איז ער געבליבן סטאק פאר וועב דיזיין אויך ביי יענעם. סאו יואלי קרויס האט געפילט ער מוז צושטעלן ברענדינג. סאו האט ער מיך געגעבן ארבעט אפילו איך בין פאר איך בין געגאנגען ארבעטן צו אים. אלרייט. באט איך בין געגאנגען ארבעטן צו אים האב איך פולי דאס געטון. כ'האב דעזיינט וועבסייטס אויך, ווייסט איך מיין? כ'האב דעזיינט וועבסייטס אויף אילוסטרעיטאר, קענסט דיך גלייבן? כ'האב געוואלט פראוון אז ס'איז אז ס'איז דא. זיי האבן אדאבי האט א אנדערע פראגרעם פאר דעם, ניין? שור, זיי האבן זיליאן פראגרעמס באט דו רעדסט דא פון פון זעקס זיבן יאר צוריק. כ'רעד פאר וועבסייטס האבן זיי נישט קיין עקסטערע פראגרעם? זיי האבן עקס די. עקס די יא. אבער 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 דעמאלטס האבן זיי האבן זיי אפשר אדאבי מיוז איז געווען. יא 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 געדענק. אפשר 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 יענע צייט ארויסגעקומען. אבער ס'איז נישט געווען, ניין. האסט געוואלט האסט געוואלט האבן זאכן אין פאטאשאפ אז מ'זאל עס קענען אימפלעמענטן נאכדעם HTML און CSS. פארטיג. סאו סאו איך האב דעזיינט אין אילוסטרעיטאר, איך האב עס אריבערגעברענגט צו פאטאשאפ, געמאכט לעיערס, און און אזוי עקספארט. סאו ביסט דארט געווען פאר א פיו מאנטס? פאר ניין חדשים. נאכדעם האב איך געמאכט א מיסטעיק, איינער האט מיך צוגעזאגט גאלדענע בערג, און איך האב אים געזאגט מיין גאול איז צו בויען א טיעם, איך דארף האבן די ריכטיגע מענטשן מיט מיר, שור יו גאט איט, און איך געגאנגען, ווייל ווייל יואלי קרויס האט מיך נישט אזוי ווייט צוגעשטעלט די טיעם וויאזוי איך האב גערעדט, איז בין איך געגאנגען צו די צווייטן, נאך דריי חדשים בין איך געווען אינדרויסן פון דארטן, ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט. ער האט מיך נישט געהאלטן ביים צושטעלן גארנישט ער האט מיך צוגעזאגט. פארשטיי. סאו דו דו ביי די פוינט האסטו שוין געהאט עפעס א פיקטשער אין קאפ ווי דו ווילסט אנקומען? כ'האב געהאט א פיקטשער און כ'האב עס געזען אז לאנג זיך מ'האט דיך עס נישט צוברעקלען. צוגעשטעלט האסטו נישט געווענדט ביסט געגאנגען ווייטער? האסט דיך נישט אפגעשטעלט? כ'האב מיך נישט אפגעשטעלט אבער אבער עט דעט טיים ווען איך בין ארויס פון די דריי חדשים'דיגע דזשאב האב איך געהאט די פיקטשער און כ'האב עס געזען ווערן צוברעקלט אין פראנט פון מיינע אויגן. אויס. אויס. איטס נעווער גאנא העפן. דו גייסט ארבעטן, דו לאזט אפ דיין פריערדיגע דזשאב, דו גייסט ארבעטן צו א צווייטן, און יענער זאגט דיך צו אז דיין דריעם גייט זיין דעליווערט. ער קאקט דיך אן אזוי ביזן קאפ ארויף, יא, און קיינער נעמט דיך שוין נישט צוריק. וויאזוי וויאזוי בויסטו יעצט ווייטער די דריעם? דו ווילסט האבן א טיעם, טרייסט מיט דעם, טרייסט מיט יענעם, כ'האב געטרייט דריי קאמפאניס צו זיין קריעטיוו דירעקטאר עט וואנס, דזשאגלען דריי דריי קאמפאניס, נישט דריי מענטשנס, דריי קאמפאניס סיקרעט פראדזשעקטס, האבן איידיעס פאר פאר זיי, און און ס'קען אמאל זיין אז די זעלבע קאסטומער איז געגאנגען צו צוויי קאמפאניס פון די דריי, און איך דארף יעדעם איינעם דאס, כ'האב געטרייט צו דזשאגלען. גאט האט געפירט אז איינער האט זיך צוגעמאכט פון איין סעקונדע אויפן צווייטן, איינער איז סתם געווען א שלעכטע מענטש, און דער דריטער ווייס איך מיין האט נישט געקענט צושטעלן גענוג ביזנעס. אקעי. בין איך ווייטער געבליבן אליין. דאס איז געווען נאך די דריי חדשים? יא, נאך די דריי חדשים. בין איך סאו מ'האט אים ממש געצווינגען פון אלע זייטן האט מען געוויזן רבי. גיי צוריק אליין. בין איך צוריק געגאנגען אליין מיט מיין ווייב, שותפות. מיין ווייב האט געמאכט די נאמען סעלעברענד. שוין. און אונז האבן געארבעט פון דערהיים. אונז האבן איין שטוב געמאכט פאר די אפיס. אונז האבן נישט געקענט ארייננעמען קיין מענטשן. אונז האבן אמאל אמאל אריינגענומען א מענטש אבער. ס'האט נישט געקענט ארבעטן אזוי. מעינלי האסטו אים געטראפן אין קאר. אין קאר און ביי יענעם אין אפיס געטרייט. ס'איז בכלל זייער א שטארקע פוינט פון גיין צו יענעם אין אפיס. אקעי. יענער איז מער קאמפארטעבל יענער. ס'איז נישט, ס'איז יענער מער קאמפארטעבל אויך. יענער קען ווען נוצן א טשיל לאמיר זאגן ארויסגיין פון זיין אפיס און אבער אבער די וועליו וואס ס'געט פאר מיר פון פילן יענעמ'ס פלאץ, פילן די ווייבס דארטן. ס'איז אירעפלעיסעבל. נאכאמאל, ס'איז אירעפלעיסעבל דיין דיין אפיס עז וועל. יא, יא, פארדעם האב איך עס געמאכט. כ'האב עס געמאכט אזוי פארדעם, אבער אבער בכלל מיטהאלטן, מיטהאלטן יענעמ'ס פראסעס, מיט מיט פארשטיין די פראבלעמען, די ווייטאגן, זען, טראכטן א עצה וויאזוי מ'קען עס פיקסן און עס אפלייען די סעלושען צו די זאכן וואס איך טו. נייס. אפשר גייט מען אריבער אפאר מינוט אין דיין אפיס, לאמיר זען וואס טוט זיך דארט, זאגסט דאך אז די ווייב איז אריינגעלייגט כוחות דארט, לעטס סי, לאמיר זען וואס געשען דארט. מיין אפיס איז ספעשל ברוך השם, איך דארף איך דארף אסאך דאנקן יצחק אליל פאר דעם, ווייל ער איז די אינטעריער דיזיינער וואס האט, ער האט גענומען אונזער דריעם, אונז האבן אים געזאגט בערך וואס אונז וויל מיר, און און פון איין טאג אויפן צווייטן ס'הייבט אן צו קומען נאך א שטיק פערניטשער נאך א שטיק, מ'שטעלט עס אויף און א גאנצע פאזל שטעלט זיך צאם, ס'איז ס'איז באמת מורא'דיג שיין. וואו וואו. ווילסט נאך א לחיים? אבסאלוטלי. לאמיר כאפן א לחיים און אריבערגיין ביי דיר אין אפיס, לאמיר זען וואס טוט זיך דארט לייוו. אוודאי. אה נייס. מיר געסטו ווייניגער באט. סארי, פאר מיר? ס'גוט. לחיים. איך האב חתונה געהאט ברוך השם, איך האב געארבעט אויף לך לך בדרך, איך האב געארבעט ביי דזשאומאו בעגס, ער האט געפרינט וואסערע, דו ביסט א קאמפאני, ביסט א סטאר, דו האסט א שאפינג בעג צו מאכן, ער האט דיך געמאכט וואסערע דיזיין דו האסט געוואלט, אדער האסטו געקומען דיין אייגענע דיזיין אדער האט ער עס ערלעדיגט, און מ'האט עס געפרינט אויף שיינע בעגס. Wow. און ביי אים האב איך ריעלייזד אז די איינציגסטע זאך וואס איך ענדזשוי פון ראנען זיין אפיס איז צו רידיזיינען זיין קוויקבוק פייל. Wow. געב מיך געב מיך א פיו ווינס, ווען האסטו געפילט לייק דו האסט עס, מ'גייט מאכן א אפיס, מ'גייט מאכן א טיעם, אדער מ'גייט מאכן א קאמפאני, אין די דזשערני, ווען האסטו געפילט פאזיטיוו דו האסט עס? סאו גוטע מיילסטאונס וואס מ'האט געהיט? עקזעקטלי. מיין ברודער איז אריינגעקומען, עס איז עס איז בום, ער האט מיך גענומען נעקסט לעוועל. Wow. מיין ווייב האט מיך קודם געהאלפן, כ'געב איר יעדע קרעדיט וואס איז שייך, אמת'דיג, מ'האט אנגעהויבן סעלעברענט, וואס מ'האט אנגעהויבן צוזאמען. סאו זאגסט דיין ברודער איז געווען איינע פון די פון א גרויסע מיילסטאונס. מיין ברודער איז אריין געקומען. וויאזוי איז דיין ברודער אריין געקומען? מיין טאטע האט מיר אים אנגעשדכנט. איך האב געהאט געזאגט פאר מיין טאטע אז מיין איך פלאג מיך איך דארף האבן א טיעם. מיין טאטע האט נישט געכאפט אפילו וואס איך רעד פון טיעם, אבער ער האט פארשטאנען אזויפיל אז איך דארף האבן נאך א מענטש אין מיין פלאץ וואס זאל מענעזשן. מיין ברודער איז א גוטער מענעדזשער. דו ביסט מער א טראכטער און דארפסט א מענטש וואס זאל טון, א אימפלעמענטן. מיין ברודער האט זיך פיין דערלערנט דיזיין. ער קען אויך דיזיין? יא! Wow. ער קען דיזיין. אוודאי. און ער האט זיך פיין דערלערנט. און ער איז א פיינער מענעדזשער. און ברוך השם. און און ס'איז טאקע די רייט בילדינג בלאק. מ'האט אנגעהויבן פון דארט. און און מ'האט יעצט א שרייב פלאס מיין ברודער האט מען א שרייבער, דיזיינער, סאמע סעילס, ברוך השם. Wow wow wow. איך אלס ברענדינג עקספערט, וועלכע זאך האסטו א חלום נאך צו טון, וויאזוי קען מען עס יעצט דעליווערן? עקסעקיוטן? יא. איך וואלט געזאגט איינע פון מיינע זאכן וואס איך וויל נעמען נעקסט איז איז טאקע די קלאודינג וואס מ'האט פריער גערעדט. די דיספאוזעבל קלאודינג? דיספאוזעבל קלאודינג, הונדערט פראצענט. אבער דאס איז נישט, ס'איז נישט אזא זאך וואס איך נעם אזוי צום הארצן, איך בין נישט אזא מענטש וואס איך גיי פייטן מיין לעבן פאר דעם. ס'איז נישט אזא חלום. וואס איך וואלט יא געטון איז צוויי זאכן, מענטשן זאלן סטאפן עקסטשעינדזשן צייט פאר געלט. קענסט מיר געבן א מיליאן דאלער פאר א שעה, איך קען דיך נישט געבן קיין צייט פאר געלט, איך קען דיר געבן א סערוויס, דו באצאלסט מיר אויף די סערוויס, צייט פאר געלט איז די מאוסט סטופידסטע זאך וואס איז דא אין יומען ביאינגס סינס די היסטערי, סטופיד, איך געב דיך מיין צייט פאר געלט, איך וויל דאס פייטן, איך וויל דאס עלימינעיטן, עטליעסט ביי אונזער קאמיוניטי, א אידיש קינד, ס'פאסט נישט, למען לבן הזמן. עקזעקטלי, יעדע ישיבה בחור, יעדע מענטש וואס קומט ארויס פון א פון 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 ישיבה צו אלץ בחור צו נאך די חתונה וואטעווער ס'איז, ער זאל ער זאל טון דאס וואס ער וויל עכט טון, דאס איז די פורפעס פון די שאו, און איך גיי איך ס'איז דא נאך סערטען פראדזשעקטס וואס איך גיי טון, דאס זאל ווערן געשען. יעדער מענטש זאל טון עכט וואס ער וויל טון, אזוי גייט נישט זיין קיין צומישעניש, איך טו נישט דיין דזשאב און דו טוסט נישט מיין דזשאב, איך בין דא פאר אנדערע ריזען ווי דיר, יא? יא. אינגאנצן אנדערע דעטס איט, דו טוסט ברענדינג, איך טו דאס. סאו, אויב יעדער וועט טון די פערפעקט זאך וואס ער טוט, עט זיין הארמאני. ס'זאל זיין אזוי ווי א קווייער. כ'האב נישט קיין קאמפעטישן פאר דעם. ס'איז נאט אבאוט קאמפעטישן, דו קענסט האבן א מענטש זאל טון די זעלבע אינדוסטרי ווי דיר, ער טוט זיין זאך. אבער ער איז נישט מיין קאמפעטישן. עקזעקטלי. עקזעקטלי. ער קען זיין אין מיין אינדוסטרי. עקזעקטלי. דאס איך קען אים העלפן פאר די ריזן, דאס געבט מיך מער ריזן אים צו אזוי ווי העלפן. דו ביסט דאך געווען אינוואלווד אין כח היחיד, יא? ס'איז נישט געווען קיין פראדזשעקט וואס וואס ס'איז א ס'איז א קאמפאני אדער וואטעווער, ס'איז א ס'איז א ווינט און ס'איז א מאוומענט, יא? יא, הונדערט פראצענט, איך האב געוואלט העלפן. א מענטש, א בחור'ל וואס קומט ארויס זאל וויסן, גיי נישט ארבעטן אין א פלאץ ווי דו ווילסט נישט ארבעטן. טראכט פארדעם, דיין דריעם, דיין פיוטשער, ווי ווילסטו אנקומען, וואס ווילסטו עכט טון, גיי אריין אין די אינדוסטרי, גיי אריין אין די פלאץ. נעם נישט קיין צוועלף דאלערדיגע דזשאב ווייל מ'צאלט דיך צוועלף דאלער. דעטס אלל. דו דו אין דיין דזשערני האסטו אויך האסטו אויך געהאט די קאמאן סענס צו אריינגיין אין די מיין אינדוסטרי. ערשטע דזשאב אין גרעפיקס האב איך באקומען 375 דאלער א וואך. טרי עקזעקטלי. סעווענטי פייוו. איט דאזענט מעטער אבאוט די מאני, די רגע דו ביסט אויף דיין פעט און די זאך וואס דו ווילסט טון עסטו מצליח זיין, וועסט אנקומען. יא. לוק עט יו. אייבערשטנ'ס הילף. עקזעקטלי, wow. אלרייט. שכוח פארן אריינטונען, שכוח פארן אויסהערן, שכוח פארן מיטהאלטן די קאנווערסעישן, די שמועס. כ'האף ביסט אינספייערד געווארן, איך בין זייער אינספייערד געווארן, איך האב מיך ארויסגעלערנט אסאך פון דעם, און די זעלבע האף איך מיט דיר. כ'וואלט זייער שטארק ליב געהאט צו הערן וואס דו האלטסט אין דיינע קאמענטס, פליז לאז מיך וויסן אויף עני סאושעל מידיע פלאטפארם, וואטסעפפ, יוטוב, אינסטעגרעם, טוויטער, טעלעגרעם, לעט מי נאו, און שכוח, סובסקרייב און טון אריין, סי יו נעקסט טיים. אלרייט.